Siapa sih itu yang telepon? Ya udahlah, aku coba angkat aja. Iya, halo. Apa yang bisa saya bantu? Oh, gitu ya. Oh, berarti proyek yang kita sudah buat itu nggak jadi. Terus gimana ini? Kalau proyek yang kita buat nggak jadi? Oh, di refund gitu ya. Oke, siap. Hah, customer ada-ada aja. Bikin repot aja. Kan jadi ribet ini. Mana proyeknya sudah dipakai lagi? Aduh, oh ya. Ini sudah jam berapa ya? Aku coba lihat jam di HP aja deh. Oh, sudah jam 5 sore aja. Cepet banget deh. Ya udah, karena udah jam 5. Aku pulang dulu aja deh. Capek banget. Loh, Ibu mau kemana nih? Kelihatan banget capeknya, Dot. Iya nih, saya capek banget. Saya pamit pulang dulu ya. Sumpah hari ini aku capek banget. Rasanya badan kayak mau copot semuanya. Ya udah, aku cepet mandi. Cepet istirahat deh.